Cuatro mga tienda el ya quema aquí na barangay de Santa María en ante madrugada. Un persona el ya iri durante el incidente. Ya principiado el fuego na un bakery hasta ya quema el entero lugar. Tanchando el mga bombero tarega con el fuego kaya quema tamen pati el poste del mga alambre del kuryente. So far, no, natin ang kwento ito kung mga boy, pati mga gente, li. So far, tapos sila, ano ng bakery de Principia el Fuego, no? Musahita siguro, siguro at Principia sa kusipan or cosa, pero anong anong sa pa kita like exact gayat, no? Si on de Principia el Fuego at no. So, amo kaya yung kwento kita kung doon na BFP tamen, eh, para sa mas further investigation para pwede sabi sa on de sa el Fuego kayo. Ya iri na sumano este si Gian Sastrillo, trabajador del un bakery. Kay no ay sila pwede saledayon kay Serrao el de la tienda. Y bien dormido sila cuando ya principia el quema. Ya alcanza cerca una hora antes totalmente ya puede apaga con el fuego. Bombero no hay pa habla si cuánto kad el valor del destrozo y su cosa kad el causa del quema. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.